Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yiga ase eduka eyio ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo enyeke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi nako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji jeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe umeamua kumwaga kuanzia leo, watu wote na Chinsa isano na ibere chie rituko ria Ijuma, chitariki emerongo ebere na isano na ibere, mwanche omorigereria ekionga ase enchera y'obong'e inche Catherine Nyaboga, Veni Nyaboke korwa ase omonwa bw'emanyeri nabo Ibali namba Sonari korwa studio ya kabere nere okoorokia buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu kaba naintwe goika omoerio tokomanyie engati yaria abere kagwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii ane mono chingaki echi iga abarai babere bakogikeria okorobekana kw'abasae okwakorekanete Rituko ria moisumbe nde Facebook buna Getembe TV, YouTube buna Getembe TV, onye kobwate ribori gose okomenta nabo ogotoma ujumbe enge gochia ase enamba yaito ya studio ere ase screen TV yago. Na togochaka omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aenekire abakenya buna eserekari nigo erache korika abanyanyimbo goetania chilifu ikomi gochakera omotienyi ose Omotienyi onane. Kindiki nigo ayakwana ayaiga ime ya Kanyange, Kitui, ebunge ya Kitui, aase omoroberi bw'ogosira abang'ina n'ebiombe gose empowerment, aase boigo akwanera okoiranererwa kw'omoroberi o Kazi Mtaani. Tungetaka watoto wetu wale wamesoma wapate kazi. Polisi tulikuwa tumesimamisha kidogo kwa sababu ukosefu wa pesa, lakini mwezi wa Agosti tutaajiri wa polisi 10,000 na vikosi vile vingine vya usalama. Vile kuna program ilikuwa ya vijana ambao labda wana nafasi kutusaidia katika kusafisha miji yetu, kupanda miti kuboresha mazingira. Ilikuwa imesimamia miaka ya nyuma huko, program zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, ikaitwa kazi mtaani baadaye, alafu ikasimamishwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Sasa rais ameamrisha kuanzia mwezi huu wa Julai ile program ya kazi kwa vijana, kazi Operations are carried out in an orderly manner. This entails providing, providing sufficient information on the planners, purpose, day, time, and demonstrations routes, among other details, to enable the police to provide adequate security and to ensure that the demonstrations are not happening in areas that will inconvenience other Kenyans who do not want to take part, including traders and other business people. We urge all citizens to reject and denounce violence. We must deny criminals the chance to exploit legitimate grievances. We welcome dialogue with all stakeholders, including the youth, grassroots voices, traders and business leaders, civil society, and other religious groups to address systemic issues that affect Kenya. Mujumbe okikuyu omoske Anthony Kimani Ichung'wa oyo boigo omorai bwa barabange ase ebunge enene nigo aruro agikeire egekore ase egati ya abarai bagenderete gotumeka abasae bobe erio korobekana. Ichung'wa nigo aruro koboria gochia ase abarai kwa abasae oboseme na teri kobatumeka ase obosaria. A policy responsibility of speaking on behalf of the our sababu hatutaki udhaifu, hatutaki maafa. Mimi ningewasihi wale ambao mmeona wanachochea vijana wetu, na nilisema tusichochee watoto wetu kwa vizazi. Mimi ni mzazi, wewe ni mzazi, kweli si kweli? Kwa nyumba yako vile kwa nyumba yangu, niko na vizazi tofauti. Tuko na wengine wanaitwa Generation X, ndio? Tuko wengine wanaitwa millennials. Tuko na hawa watoto wetu wa juzi, si ndio? Na pia tuko na wale wadogo kabisa, sijui Gen Alpha, si wako? Hizo hizo vizazi zote za watoto wetu, mambo ya muhimu sio kuambia watoto tuwagawanye kwa vizazi. Tuambie kizazi hiki, nyinyi ndio mtafanya mapinduzi ya serikali. Kama kizazi chochote, hata sisi tulikuwako juzi tu, tulikuwa watoto wa university. Na tulikuwa tunasema kila siku Moi must go, Moi must go. Lakini wakati tulijua kujisajili kama mpiga kura, kutafuta uongozi ufanye mabadiliko yenye unataka kuona, that is how you change a country. You cannot change a country by seeking to overthrow governments, by anarchy, and what we have seen in Nairobi and in parts of our region in Mount Kenya is nothing other than sheer anarchy. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa, sababu wenye wataumia sana ni wamama, watoto na hawa wazazi na watoto wetu. Kweli si kweli? Wale wanachochea watoto wetu, naona wanachochea mtu anaenda hapo dakika tano anapiga picha, alafu anaenda anajifungia kwa nyumba yake Karen. Watoto wanaachwa siku mzima wakipambana na polisi. Mumeona ile uharibifu ya mali ya umma imetokea, watu wanaingia kwa police station kuchoma police station, wengine wameenda wakapora bunduki hapo Dagureti. Muwaziri wa obokoreri bwa eserekari omosike Geoffrey Ruku nigo agikeire okorobekana kwa abasae ba ekegoro gia Gen Z okwo gwakorekanete rituko ria moisonde ase enibo enyinge yabete kegosarigwa. Ruku nigo atebire eyo na enchama ya egati ya abarai korwa ensemo eria okoyamura eserekari yogoturubania omorembe bwa ense ase abori abakenya goetanga korwa siasa chiokobagekana gose chiokobokabira na ribaga riaye korigereria na gotegerera emiroberio eria eserekari ebegete eria gokonya abasae. Chaos, anarchy and terrorism, threatening the economy of Kenya, threatening the job creation for our people. Because we have seen, jana tumeona ya kwamba mipango ya terrorism, ya anarchy, ya chaos imepangwa kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo sisi tunatoa wito kwa watu wote tudumishe amani, na yule ambaye anapanga furugu katika nchi yetu ya Kenya tunamjua, tunajua yeye ni nani. Ni yule mtu wa kusema Kenya ni nchi ya shares. Tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anafanya kazi na bidii. Hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki watu ambao wanachochea Wakenya wale wengine kwa misingi ya ukabila. Hawa watoto wetu wanataka ajira. And I know the government of the Republic of Kenya led by William Samoei Ruto, the president, is putting all the effort, and we are continuing to put effort in ensuring job creation. From next year, tunataka kuhakikisha zaidi ya 50,000 young people Ekiombe getenenerete chikanisa ime y'ensi ya Kenya kia National Council of Churches of Kenya NCCK nigo kiamochirie eserekari ase ogotumeka abanyanyimbo bobe chingaki abantu bakorobekana korigia oboene bwabo ase abanyanyimbo babeire bagotumeka chinguru gwetania ekerengo nabo igo goita abantu. Ekiombe ekio ni ose ase enkwana yabo nigo ekiombe ekio kiamochirie eserekari ase ogoitwa kwa abanto ande mono rituko ria moisonde na koboria eserekari korigereria eng'ana eywo ya abanyanyimbo buya. Every social political model we have used shows a country that is right on the edge of disaster. Kenya has indeed become a police state. Why is the government so determined to rule by fear and terror? The killings of dozens of Kenyans in the streets when they were exercising their obligation under the Constitution to express themselves. That is not what developed countries like Kenya do. They provide security for those who are expressing themselves, and we also observed the presence of goons. The police are required to arrest those who are doing those criminal activities, so we condemn the violence and the killings. Did the president deliberately set up the nation so that the High Court can nullify the processes And that the country can restart the recruitment process? Is this a deliberate measure to continue denying Kenyans the right to enjoy the democracy that they have fought for so hard? The situation is so severe that the government is taking away more than 50% of anybody who is salaried. Beginning next Sunday, we'll be holding services where issues of justice will be discussed in our churches, will be preached. Na togochia gokorera omojumbe omochore Sabina Chege nigo aigereire omorobero bw'obobenesha ase aboririe abanto gose abakenya kogenderera kwerikia na omorobero oyo buna ngokorore emeremo. Gokwana korwa Likuyani chingaki chia omorobero bwa empowerment gose gosira ebiombe naboigo abang'ina Chege nigo atebire omorobero oyo ngotenenera ore nonye na abasubati baria baebwatiraneti chingaki chiria bakogenda kogonkia. Ukiwa mama mjamzito, kama uko registered kwa SHA, ukienda pale hospitali hutalipa, hata ukifanya ile inaitwa C-section, hakuna malipo. Tumekubaliana vizuri? Na unaingia tu kwa simu star 147 hash kwa simu yako pale. Lakini wacha niwaibie siri, na hii siri ya watu wangu wasinisikie, si ndio? Ukienda pale ukiulizwa kama una gari, unasema uko nayo. Ukiangalia pale ile maswali inaulizwa, wewe ukuwe mjanja ili pesa ikuje ile chini kabi. Sawa sawa. Kwa hivyo ukienda jioni kama hujaregister na SHA, mimi nawaomba uende pale uregister ile star 147 hash, na ukiulizwa maneno yako na kama wewe ni mzee unaregister mama na wale watoto wote wako chini wa miaka 18. Kwa hivyo ni household, sio mtu mmoja binafsi. Na wale wengi wanawaambia msiregister na SHA, wao wako na ma insurance makubwa. Lakini hii serikali inataka wewe ambao hujiwezi, ukienda hospitali level 1, 2, 3, hiyo ni bure, hakuna kulipa kitu. Kama uko na kansa, kama uko na ugonjwa wa figo ama kisukari, ugonjwa wote ule, ukiwa na SHA unatibiwa bure. Sawa. 15 igoro ya ichinsa 52 chiabana mugaso mwancho bora Getembe TV na rayo Barnabas Ndari inche Catherine Nyaboga na boigo Veni Nyaboga kurasa muna bwimanyiriro twakwariganirite korende 10 tochukera nagaiga tokoretera ayo mona yande twara borigereri borobya na boigo boterero ase mirobori ya Getembe TV ekobwatia. Superstores nero eduka asorgongorigarwa South Nyanza yanchere amone company ya Mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda onsiaria utagete eshowroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa kurigiria amabati ayaiga ntobwate etimu ya tembo abo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingia chigokwarigania na boigo chogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampuni ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati echingencho ao ao ayuare yechikala ao ao na boigo ayo boiga bwate chi profile net gauges ao ao bunabono mbabwate nomo corrugated na boigo box corrugated asiboigo babwate doomerang ayuare ayechi gauge 30 asa mabati aria ayechi gauge 25 mbabwate tile profiles aria au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuagocha na Roman Jinko na boigo web design mabati ligani kabwate chikala bunabonelia charcoal grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabati liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate ebintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingaki chogwakerania mabati liga ase nyumba yao tutarire lero ase Uhuru MRM showroom onyare kobo gokwererera amabati ayo akomenya segeka ayo gochani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucuyi gobusongo iyo erangene n'eduka ya Safaricom. Boigo nkotoka bare ase enyomba ya JM Towers eywo ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare ni nyagitari y'ekerero ase omochie obosungu ensemo ya mwembe mbarabare negekomo SDA ase epara ekorwa obosongo.